Bienvenue pour un petit moment de pause. Je te laisse t'installer confortablement et merci d'être là. Il y a des réminiscences qui s'insinuent sous la peau. Un frisson, une caresse insaisissable, un parfum enivrant qui ne s'oublie jamais, un désir secret qui glisse entre les plis d'un été, dort sous l'épiderme et revient un jour sans prévenir. Un souffle d'eau chaude, l'amertume verte du sancha au creux d'une tasse de porcelaine, et son regard penché sur la ville, comme s'il écoutait les silences du monde. C'était Tokyo. Un après-midi de juillet, suspendu dans l'air moite. Je voyageais seule, comme on fuit, comme on cherche. Pas de carte, pas de plan. Juste cette envie de disparaître entre les ruelles étroites et les odeurs de sésame grillé. C'est là que je l'ai ressenti avant même de le voir. Un geste, une présence, quelque chose de flou mais brûlant, comme un souvenir qui arrive avant d'avoir eu lieu. Nous avons partagé un banc et un silence. Il a tourné la tête vers moi. Sa voix, dans un français teinté d'ailleurs, « Vous aimez le thé, mademoiselle ?» Mon cœur a tremblé, j'ai hoché la tête. Il s'appelait Akihiro, ou peut-être était-ce un autre nom. Certains mystères sont faits pour rester entiers. Nous avons marché dans ce quartier où les fils électriques tissent des toiles au-dessus des ruelles. Il me montrait les choses en silence. Un mur de mousse, un chat sur un seuil, le grésillement d'un lampion dans l'humidité. Je n'avais besoin que d'exister à côté de lui, comme une ombre parallèle. Il y a un endroit très calme, si vous avez le temps. Je n'avais que ça, du temps. Une maison de thé, perdue derrière un rideau de bambou. Là-bas, tout était lent. Mes gestes s'allongeaient, ma respiration devenait consciente. Il a servi le thé avec des gestes rituels, presque chorégraphiés. Ses mains étaient belles, trop précises pour être indifférentes. J'ai porté la tasse à mes lèvres. La vapeur a effleuré mon visage et j'ai senti cette chose. Étrange, intime, comme s'il me déshabillait du regard avec la patience d'un calligraphe. Il m'a demandé ce que je faisais à Tokyo. J'ai menti. Je ne voulais pas qu'il sache que j'étais là pour oublier quelqu'un. Où me retrouver? Il n'a pas insisté. Il avait ce regard, celui de ceux qui savent que les réponses n'ont pas d'importance. Un temple désert, des marches humides, et en contrebas, Tokyo, immense, vacillante, irréelle. Il m'a regardée, longtemps. Puis il a tendu la main sans me toucher. J'ai approché la mienne, pas tout à fait, juste assez pour sentir la chaleur entre nos paumes. Cette chaleur, plus puissante que n'importe quel contact. Ce soir-là, je ne suis pas rentrée. Je suis restée prisonnière de son regard, enveloppée par l'odeur du thé sur mes lèvres. Ici, la nuit est meilleure si elle dure dehors. Nous avons marché sous les néons pastels, dans une ville devenue liquide, comme si Tokyo nous portait, nous berçait. Un pont, la rivière en dessous, miroir sombre. Il a murmuré contre mon oreille « Si je vous embrassais maintenant, est-ce que ce serait Tokyo ou vous que je retiendrais? Ou peut-être les deux, à jamais noués ?» J'ai fermé les yeux. Il n'a pas bougé. Juste sa main effleurant la mienne. Une promesse invisible, un frisson. Pas de contact franc, rien de consommé. Et pourtant, je n'avais jamais été aussi nue. Les marches d'un immeuble, quelques étages au-dessus du sommeil des autres. Il m'a parlé de New York. Il y vivait parfois. L'air y était plus sec, les regards plus rapides. Moi aussi j'étais de là-bas. Mais je n'ai rien dit. Je voulais qu'il croie que j'étais de passage, une apparition éphémère.
Dans ce vide doux, il a glissé ses doigts contre mon poignet, comme on écrit un poème à l'encre invisible sur la peau. Son pouce s'est posé sur ma peau et j'ai cru que tout mon corps se dissolvait. Une sensation d'oubli de soi, d'extase silencieuse, pas de baiser, pas de promesse, seulement la présence, une osmose des âmes. Dans ses yeux, j'ai lu ce que personne n'avait jamais osé me dire. Tu n'as pas besoin d'être touché pour être désiré. Le désir est dans l'âme avant le corps. Quand l'aube est arrivée, je savais que je ne le reverrais pas. Pas là, pas tout de suite. Si un jour tu bois du thé vert à New York, regarde derrière toi, je serai peut-être l'ombre qui t'attend. Il est parti, et j'ai pleuré en silence, parce que parfois, le corps déborde de l'indicible. New York, un automne plus tard. Les feuilles tombaient comme des confidences légères. Un jour, au coin de Spring Street, j'ai senti quelque chose, un parfum de thé vert. Frais, léger, suspendu dans l'air froid, j'ai tourné la tête. Et il était là, silencieux, élégant, comme s'il sortait d'un rêve trop souvent refait. Son regard n'avait pas changé, mais il y avait sur son visage le poids doux du temps. Il m'a souri. Cette fois, pas de question. Il a simplement ouvert la porte d'un café. Nous nous sommes assis, face à face. Le thé était différent, plus occidental, mais ses gestes étaient restés lents, précis. J'ai souvent bu seul ici, mais jamais le goût n'était aussi juste. J'ai posé ma main contre la sienne. Cette fois, il l'a prise. Ses doigts se sont entrelacés aux miens, scellant bien plus qu'un simple contact. Il ne s'agissait plus de désir ardent. C'était plus vaste, plus calme. Un courant sous la surface, une rivière souterraine qui avait toujours coulé entre nous. Les jours ont passé. Nous nous sommes aimés, parfois fort, d'une passion dévorante, parfois doucement, d'une tendresse infinie. Certains matins, quand je me lève avant lui, je prépare le thé dans une porcelaine trop fine pour New York, mais parfaite pour nos rituels intimes. Je verse l'eau, je ferme les yeux et je sens sa main dans mon dos. Silencieuse, présente, une encre. Il n'y a pas toujours besoin de grandes scènes. Parfois, un banc, un thé, un silence suffisent à sceller un destin. Quand je me demande ce qu'est le désir, je repense à ce jour à Tokyo, où je n'ai pas été touchée, mais où mon âme a été irrémédiablement envoûtée, où pour la première fois je me suis sentie choisie, désirée au-delà des mots, et profondément, éternellement aimée.